Shalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. Terkhusus man kam kerina orang tua kami Saitun, erpengarapen kami maka kerina kam lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah, bage pe tetap ermeriah ukur, erkiteken keleng ate Tuhan tetap si nemani bage pe si nampati kam i bas ndalani wari-warindu. I jenda kami nikapken kerna suplemen PA Saitun i bas tanggal 17 seh ku bas tanggal 23 September. Erpengarapen kami maka enda banci kari erguna man kam kerina orang tua kami Saitun. Bahan ogenta i bas Minggu tanggal 17 seh ku bas tanggal 23 September, ibuat i bas 1 Johanes 1 ayat 8 seh ku bas ayat 9. Ogeken kami man banta kerina, 1 Johanes 1 ayat 8 seh ku bas ayat 9. Adi ninta maka la lit dosanta, sitipu kap dirinta, janah kata si tuhu-tuhu i bas Dibata nari la lit i bas kita. Tapi adi siakuken dosanta man Dibata, isehkenNa me padanNa. IlakokenNa kai si bujur, ialemiNa dosa-dosanta, janah ibersihkenNa kita i bas kerina perbahanenta si la payo. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Temata i bas minggu enda, ula buniken si macik. Kekelengen ni Tuhan, lit sada kuan-kuan kalak Karo maka nina, "Labo terbuniken nangka tasak." Adi nangka e uga pe pemuniken adi enggo ia tasak, pasti teranggeh nge dungna bauna. Bage ka nge pe kerna perbahanenta i tengah-tengah kegeluhenta. Makana labo situhuna terbuniken perbahanen-perbahanen si la payo erkiteken sada paksa, pasti teranggeh nge dungna, pasti teridah nge dungna, pasti sada paksa terbongkar nge dungna. E maka tema enda ula buniken si macik, jangan menyimpan hal-hal yang tidak baik, jangan memendam hal-hal yang buruk di dalam kehidupan kita. Tujunna jenda gelah Saitun sada, meteh maka muniken dosa mpeturah pinakit e maka harus iakuken. Kekelengen ni Tuhan, secara ilmu pastoral, orang yang sering berbohong atau orang yang berbohong, hidupnya pasti tidak akan mendapatkan ketenangan. Adi kita la tenang, pinakit pe nukah reh. Jadi, adi kita muniken perbahanen si la mehuli, muniken hal-hal si la payo, enda banci mpeturah pinakit. Adi erbual kita, adi kita la jujur, enda banci mpeturah pinakit man banta, e maka harus siakuken. Ketika kita berdosa, bersalah di hadapan Tuhan, akukenlah man Tuhan. I tengah-tengah jabu pe bage ka. Adi lit perbahanenta la payo man perbulangen, ntah pe man ndehara, ntah pe man anak-anak, jangan malu untuk meminta maaf. Sebab gelarna kita manusia, lit nge enda rusur silap nina kin me bage, kilaf bage. E maka ola kita mela ngakuken kesalahenta, termasuk pe man senina turangta, apalagi nandangi pasangenta, terlebih-lebih nandangi Tuhan. Sabap engkai? Adi sibuniken dosa e, sibuniken kesalahen e, adi sibuniken kejahaten e, enda banci mpeturah pinakit, e maka akukenlah. Beranilah untuk meminta maaf. Sipeduaken gelah Saitun ngasup ngalemi kesalahen kalak ras ngakuken kesalahenna man kalak si deban. Lit sada lagu rohani, si enggo rusur pe enda sibegi ras siendeken. Mengampuni, mengampuni, lebih sungguh. Mengampuni, mengampuni, lebih sungguh. Kenapa kita harus mengampuni? Karena Tuhan terlebih dahulu mengampuni kita. E maka i jenda pe Saitun iajuk ngasup ngalemi kesalahen kalak, karena Tuhan sudah terlebih dahulu mengampuni kesalahan kita. E maka apai kita enda, apai kam orang tua kami Saitun? Si lit denga elem-elem nandangi kami anak-anakndu ntah man kempu me bage, man permain, man kela, alemi. Ngasup ngalemi anggota jabu, ngalemi suami, istri, ngalemi sangkep nggeluh, ngalemi keluarga. Bage pe ngasup ngakuken kesalahen man kalak si deban. Kalau kita bersalah, jangan takut meminta maaf, jangan gengsi. Kenapa? Karena sebenarnya orang yang berani mengakukan kesalahannya lebih kuat daripada orang yang tidak berani mengakui kesalahannya. Salah satu ciri orang yang hebat dan tangguh, berani mengakukan kesalahannya. Tapi orang yang lemah tidak akan berani mengakui kesalahannya. Tapi orang yang hebat dan orang yang tangguh, dia berani mengakukan kesalahannya. E maka si peteluken, gelah Saitun erbahan purpur sage man keluarga, man perpulungen si la periahen gelah jadi perdamen. Apai Saitun jenda kam lit si la periahen ras keluarga? La cocok kari ercimbang, la cocok erpermain, la cocok ersenina erturang, purpur sage lah. Karna dahndu adi secara usia lanai bo ndekah nggeluh me bage. Banci kang kari leben si tuhuna si nguda e. Tapi kalau biasana dahndu adina enggo reh tuana umur e, me lanai bo mungkin reh ngudana. Ertina, ketika usia bertambah, berarti berkurang kesempatan hidup di dunia ini. Bertambah usia 1 tahun, berkurang kesempatan hidup di dunia ini 1 tahun. E maka ola ka min, enggo ka pe metua, la nggit purpur sage. Tapi berdamailah, erbahan purpur sage man keluarga. Bage pe man perpulungen si la periahen gelah jadi perdamen. Sangat indah sekali kalau kita hidup rukun ras damai. Malem kal ateta adi la lit imbangta. Nina kin kuan-kuan, sada pe imbang e mbuesa, 1000 pe teman kurangsa. E maka apai pe kita enda. Si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda, adi lit kita la siperiahen ras turang seninanta, ras keluarganta, ras perpulungenta, lakokenlah purpur sage, berdamailah. Kai kin akapndu man ayakenta nggeluh enda adi la kin nggeluh dame? E maka erdame, siperiahenlah ras kerina jelma. Adi meriah siakap ras kerina jelma, otomatis enggo aman kal kegeluhenta, senang. Damai hati ini kalau kita berteman dengan siapa pun. Kekelengen ni Tuhan, i bas 1 Johanes 1 ayat 8 seh ku bas ayat 9 katakenna, "Adi ninta maka la lit dosanta, sitipu kap dirinta." Kerina kita enda, langa pe kita tubuh ku bas doni enda, kita enda enggo dem i bas dosa. Kita enda memang manusia yang berdosa. Langa pe tubuh enggo berdosa. Kenapa? Karena kita dikandung oleh orang yang sudah berdosa, bage kira-kira. E maka ola kari sikataken, ya, kita la erdosa, sitipu kap dirinta. Janah ola ka siakap rusur kita si benarna. Ola siakap kita rusur si payona. Engkai maka kita megati la ngasup ngalemi kesalahen kalak? Erkiteken kita siakap rusur si payona. Kita siakap rusur si pasna. Kita rusur siakap si benarna. Adi enggo kita siakap si benarna, kita siakap si pasna, sampai kapan pun kita tidak akan bisa mengampuni orang lain. Sabap engkai? Aku nge si pas, aku nge si benar, aku nge si jore. E maka la kita ngasup ngalemi kesalahen jelma si deban. E maka ayat 9 katakenna, "Tapi adi siakuken dosanta man Dibata, isehkenNa me padanNa, ilakokenNa kai si bujur, ialemiNa dosa-dosanta." Tuhan itu penuh dengan pengampunan. E maka mindo ampunlah man Tuhan kalau kita memiliki salah dan juga dosa di hadapan-Nya, termasuk pe man manusia. Kuakap labo lit manusia enda adi enggo mindo maaf kita man bana la alemina. Sehingga jangan gengsi meminta maaf. Man ise saja, jangan malu kita meminta maaf. Karena salah satu ciri orang yang beriman, e me kap, sanggup mengampuni dan sanggup untuk meminta maaf. Ampuni orang lain, kita mengampuni labo guna ise pe, tapi guna dirita. Karena ketika kita melepaskan pengampunan bagi orang lain, hidup kita damai sejahtera. Cubaken min, lit ateta nembeh sekalak jelma, berikan pengampunan kepada dia. Pasti hidup kita semakin tenang. Jumpa pe ras, tenang kita. La banci kap rempet mbergeh nahe ate me bage. Rempet mbergeh tante, tapi kalau kita sudah berdamai dengan siapa pun, dengan siapa saja kita bertemu, hidup kita pasti damai dan tentram. Kekelengen Tuhan, diskusinta jenda lit dua. Sada, kai nge erbahanca maka mberat siakap ngakuken salah dosanta man Dibata bage pe man teman manusia? Ya, enda sada persada kita isungkunna, tapi adi pengalaman kami engkai maka mberat ngakuken salah dosa man Dibata? Sabap mon-mon, ya, la sadar kin bage ertina, akap mon-mon, pas e bage, tapi situhuna tidak berkenan di hadapan Allah, banci, jadi. Janah ya, sikap egois. Sikap egois, e maka la kita ngasup ka pe ngakuken salahta man temanta manusia. Kita siakap si pasna, kita siakap benarna. Tidak mau mengalah. Meganjang ukur, adi enggo meganjang ukur kita, ya, sulit ka kin kita ngakuken dosanta man Dibata, termasuk pe man manusia, sulit kita ngakuken kesalahenta. Maka, kai nge si erbahanca? Biak meganjang ukur, biak kemanusiaan kita, keakuan kita, keegoisan kita. Si peduaken diskusinta rikutken kesaksin pengalaman nggeluh, apai nge sikapen erdame ras imbang-imbang ntah elem-elem nandangi imbang? Adina si ialami kami ah, erdame ras imbang-imbang, sabap mon-mon ndu banci kap kita, la siakap imbangta kalak, tapi ia imbangna kapna kita. Tapi ya, mulailah dari kita untuk mengampuni, mendekatkan diri kepada Dia, berdamailah sabap engkai. Adi kita nggeluh erdame ras setiap manusia, otomatis hidup kita semakin sejahtera. E maka labo kita perlu elem-elem. Lepaskanlah pengampunan, erdamelah kita ras ise pe. Jadi kekelengen Tuhan, orang tua kami Saitun, sue ras temata ula buniken si macik, jangan menyimpan hal-hal yang tidak baik, jangan menyimpan hal-hal yang membuat kita bisa terpuruk. Tapi lit pe kalak si erbahan si la mehuli man banta, ola sibalas alu si la mehuli. Lit pe perbahanen kalak la payo, pengerana kalak la payo, jangan disimpan, jangan dendam, jangan elem-elem, tapi lepaskanlah pengampunen. Karena kita percaya Tuhan terlebih dahulu mengampuni kita, sehingga kita juga diajak guna ngasup mengampuni setiap orang yang melakukan kesalahan bagi kita. E makana erdamelah kita ras kerina jelma, ras sangkep nggeluhta, ras anggota jabunta, janah erdamelah kita ras Dibata. Kami percaya orang tua kami Saitun si megiken Kata Dibata i bas paksa enda. Kita pasti ngasup ngelakoken ras ndalanken sura-sura Tuhan, nggeluh erdame ras kerina manusia, janah kita pe tetap mindo gegeh man Tuhan, gelahna sura-sura Tuhan banci terdalanken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Amin.